Suara anak burung walet baru pecah telur itu seperti ini. Nah, seperti itu bosku ya. Dia suaranya itu volumenya kecil dan untuk nada ketuanya itu enggak panjang, cit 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 seperti itu saja. Nah, nanti kalau sudah semakin besar dia suaranya semakin besar dan ketuan suaranya itu agak tambah bosku ya, cit cit cit. Nah seperti itu. Nanti kalau semakin besar cit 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 cit. Nah pokoknya seperti itulah. Seperti itu bosku ya, perbedaannya itu anak burung walet itu yang masih kecil sama yang sudah agak besar. Nah, seperti itu perbedaan untuk suara.